Bueno, como mencioné antes, no se pudo parquear ahí al frente porque hay demasiada cantidad de nieve y lo peor es que no se puede ver por el espejo retrovisor porque está lleno de nieve también. La parte de atrás en unos segundos se llenó de nieve, así que estoy dejando el auto acá por la noche y mañana temprano veremos si se puede mover. Pero antes de irme voy a tratar de quitar un poco de nieve. A pesar de que la nieve va a volver a cubrir el auto en unas horas, yo limpio un poco de nieve para que no se concentre tanto, para que no se amontone después, porque si se amontona demasiado, no solamente no voy a poder limpiarlo, ni tampoco voy a poder conducirlo, puede causar otros daños peores. Así lo que hago es limpio un poco antes de irme y eso ayudará a que no se acumule demasiado, por lo menos no tanto. Este es una escobilla especial para estas cosas. Hay mucha nieve también ahí en el techo, pero eso sí no se puede hacer nada, es demasiada nieve que está ahí. Déjenme cerrar. Sí, eso ayudará un poco. Yo sé que la nieve lo va a volver a tapar, pero por lo menos no se acumulará tanto, no demasiado. Ese carro que está al costado, ese para el día de mañana sí va a estar convertido en un carro de nieve. Bueno, ahora sí es hora de regresar. Esas son las cosas que guardo en mi maletera por si acaso. Distintos líquidos. Y este es mi recargador de batería en caso de emergencias. Ok, suficiente. Ahora sí a regresar.